dari Palapa. Kendaraan terus bergerak menuju Raden Inten Beach Pasir Putih, melewati flyover Tarahan, Lampung Selatan. Cuaca sangat mendukung, perjalanan lancar. Stasiun kereta api Babaranja, Parahan. Melewati pembangkit listrik tenaga uap Tarahan, Lampung Selatan. Sampailah di Raden Inten Beach Pasir Putih. Semua kendaraan berhenti, dihitung masing-masing penumpang kendaraan. Setelah selesai menghitung penumpang, semua kendaraan boleh masuk. Lokasi pantainya luas sekali dan panjang areanya. Kendaraan masuk terus bergerak mencari tempat yang nyaman dan teduh. Inilah keadaan Pasir Putih sekarang. Tempatnya panjang dan luas areanya. Pasir Putih berkembang pembangunannya. Kendaraan berhenti, semua penumpang turun. Berduyun-duyun mencari tempat yang dituju.
sepanjang pantai pasir putih. Setelah semua anggota siap, senam bersama dimulai. Senam dimulai peregangan otot.
Setelah senam, dilanjut gerakan pendinginan. What can you say when love goes away that hasn't been said before? I have no rhyme that's different this time. There's no words to sing anymore. I haven't a clue why you went away. I only know you are gone. And I sit alone, my heart by the phone. And so I just listen to rain as it falls to the ground and washes the day away. Nothing to show and no place to go, so here in my room I stay. I don't know that I could forget you, no matter how hard I try. I'm all alone and honestly I don't know why. Setelah senam, semua anggota bersiap-siap foto bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun kami dari Senam Prolanis Puskes Palapa dan KJS Malati Palapa Kecamatan Tanjung Karang Pusat mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia ke-81. Merdeka! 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 Semua anggota senam duduk dan istirahat sambil mendengarkan indokasi dari dokter Puskesmas Palapa. Mohon maaf saya terlambat, ternyata jauh juga ya, padahal rumah saya yang paling dekat dari ya. Hari ini kita akan penyuluhan mengenai darah tinggi ya. Darah tinggi kalau kita kenal dengan apa? Hipertensi ya. Nah, ibu-ibu pasti sudah pintar semua, hipertensi atau darah tinggi kita sebutnya. Nah, darah tinggi itu ada beberapa kategori. Jadi ada yang prehipertensi. Jadi kalau dalam lampu lalu lintas itu kuning ya. Jadi tandanya adalah lampu kuning itu kalau sudah menyentuh angka 130, bawahnya 90. Ya, 85 bawahnya. Nah, itu lampu kuning. Ketika kita udah mulai, udah 130, bawahnya 85. Artinya hati-hati nih kita mulai. Yang pertama apa aja? Gorengan. Kurang asin-asin, kurangi garam ya. Terus kalau sayur, terus tidur yang cukup. Terus seperti ibu ini apa? Ini cara olahraga ya. Terus kelola faktor stres ya. Karena itu juga mempengaruhi dari tekanan darah. Terus udah nanti biasanya sama dokter disuruh kontrol ulang seminggu sesudah kita kurangi garam, istirahat cukup, pola makannya dijaga ya. Ternyata waktu datang tensinya malah makin naik ya. Ternyata 140, bawahnya 90 ya. Akan dilihat lagi dengan dokter. Bu, bapak, ada nggak di keluarga yang punya darah tinggi? Nah, itu pasti pertanyaannya seperti itu karena penyakit-penyakit degeneratif itu faktor pertamanya itu adalah keturunan. Ya, makanya selalu ditanya, di keluarga ada ya nggak yang punya darah tinggi? Kencing manis gitu ya, kalau biasanya ya itu yang ditanya. Sakit jantung, ada nggak yang stroke gitu. Nah, ketika ada faktornya, itu biasanya dokter akan kontrol lagi 1 minggu atau paling cepat 3 hari. Ternyata masih tinggi, ya sudah berarti
tegak diagnosis bahwa ibu atau keluarga di rumah bapak itu terkena darah tinggi ya. Kenapa sesulit itu ya? Kita harus merubah dulu terus habis itu kontrol lagi. Karena ketika kita punya darah tinggi artinya penyakitnya melekat di kita seumur hidup. Itu ya, makanya kata dokter jangan stop ya minum obatnya, bener nggak? Iya, jangan stop minum obatnya karena yang kita takut ketika kita stop minum obat tiba-tiba tensinya naik. Ya, kita nggak tahu di rumah cuacanya panas banget, ini pagi masih ya. Misalnya siang, pernah nggak dengar kalau di haji stroke karena panas? Ya, itu adalah salah satu faktor. Nah, terus kemudian, nah kita harus minum obat. Diminumkan obat, boleh nggak dok pakai ramuan-ramuan? Boleh nggak? Boleh. Ya, ramuan apa lagi? Buah-buahan ya. Buah apa misalnya? Timun, terus belimbing ya. Ya, biar yang diteliti itu timun dan tadi ya. Kalau misalnya kita rebusannya, boleh apa? Rebusan daun salam ya, 5 lembar daun salam direbus airnya kita minum. Itu boleh ya. Tapi walaupun kita makan buah melon ya, kemudian buah timun, rebusan daun salam, tetapi obatnya jangan lupa diminum ya, tetap diminum. Obatnya kecil ya. Tetapi kadang-kadang yang kita ini apa? Efek sampingnya, misalnya kita diberikannya captopril. Captopril itu ada efek samping di beberapa orang batuk. Makanya dokter akan diganti dengan amlodipin biasanya. Nah, amlodipin juga punya efek samping, kencing terus. Ada beberapa pasien yang keganggu malah tidurnya. Nah, biasanya nanti akan kita ganti minumnya jadi pagi gitu ya. Nah, darah tinggi ada satu lagi yang kita harus kan ada tarotnya ya. Ada yang namanya krisis hipertensi atau urgent ya. Itu tensinya tinggi banget, biasanya di bawah, yang atas itu di atas 180 dan yang di bawah di atas 110 ya. Biasanya kita akan menggunakan kombinasi obat dan dokter akan menganjurkan keluarga bapak, ibu atau misalnya pasien di sini pun itu untuk ke rumah sakit ya, akan diperiksa semuanya termasuk fungsi ginjal biasanya. Jadi itu adalah tanda-tanda kenapa kok di puskes nggak bisa sih, kita kan males ya ke rumah sakit ngantri ya gitu. Jadi ada pemeriksaan lab yang nggak ada di puskes harus dilakukan di rumah sakit, sehingga yang urgensi atau krisis hipertensi tadi harus dirujuk ke rumah sakit dan itu adalah punyanya dokter spesialis. Tuh. Nah, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kira-kira ada yang mau ditanya? Ada yang punya darah tinggi nggak? Ada. Jadi darah tinggi itu biasanya kita sebut terkontrol tanpa harus minum obat, itu biasanya 1 tahun berturut-turut. Tapi mungkin tadi pertimbangannya adalah efek samping obatnya kencang ya, jadi nggak bisa sama sekali. Iya, itu yang menghentikan dokter di rumah sakit. Oh iya, nanti kalau misalnya memang tensinya masih tinggi, kita rujukan aja ke dokter spesialis penyakit dalam ya. Hah? Oh bagus ya, berarti nggak apa-apa. Karena 1 tahun berturut-turut bagus, itu obat akan kita hentikan. Gitu. Ada lagi? Iya, silakan Bu. Berapa bulan ini tensi saya tinggi dok, 145/98. Diobatin aja ya Bu, diobatin, nggak apa-apa ya. Kirim warga itu. Ke puskes ya, nanti dikontrol ya. Nanti dikontrolnya, nanti kita kurangin garam dulu, seminggu kontrol lagi gitu. Udah tenang dulu. Kalau biasanya kalau masuk ke klaster 3 atau waktu di tensi, biasanya tensinya makin naik ya. Iya, ya duduk aja dulu, santai, nanti baru ditensi. Biasanya katanya kalau saya ketemu sama alat ini pasti tensi naik gitu. Iya, iya. Kita tenang dulu, duduk ya 5 menit di depan, terus baru minta ditensi ulang, nggak apa-apa. Ada lagi kira-kira? Kalau tidak ada, saya kembalikan ke Bu Yeni. Teman-teman siap pengalaman? Ya, kita pasang
stiker dulu ya, biar agak-agak keren gitu loh. Diawali lomba joget botol di atas daun. Siapa yang jatuh duluan mundur kalah, dan yang bertahan itulah pemenang. Lomba berikutnya, kata-kata bersambung dengan cepat dan tepat. Kencur-kencur. Cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur, cengkeh. Cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur, cengkir, cengkeh, kencur. Terima kasih.
kencur cengkir, sengkek kencur cengkir, Jengkok kencur kencir, jengkok kencur kencir. Lomba selanjutnya, Berarti benar. gerak gerakannya. mendengarkan apa-apa. Kiri, kiri, depan, depan, belakang, belakang. Kalau Oma bilang yang sebaliknya, kalau Oma bilang kiri, berarti ke kanan, ya. Yang sebenarnya, kiri, kiri, kanan, kiri, kanan, kanan. Yang sebaliknya, sebenarnya dia mundur. Yo, dikit lagi. Berapa tuh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Yang sebaliknya. Maju. Maju. Kanan. Kanan sama itu. Nah, yo. Ya, salah saya apa? Nah, ini 5 besar 10 ribuan. Kiri. Ibu Yati sama Ibu Ernita. Udah. Mundur. Sini Bu. Lumayan Bu, 10.000. Oh, nggak bisa jadi. Nih. Nah, tinggal 3 nih ya duitnya. 15. Maju. Kiri. Depan. Maju. Siapa? Bu Martin lumayan. 15.000. Yo, tinggal 2. Kita lihat siapa jagoannya. Benarnya. Maju. Ini masih ada ya. Nanti kita lanjut. Istirahat dulu. Setelah lomba selesai, foto bersama dengan dokter dan tim medis puskesmas What can you Palapa say Tanjung when Karang. love goes away that hasn't been said before? I have no rhyme that's different this time. There's no words to sing anymore. Istirahat dan makan bersama digelar tikar yang luas dan lebar. And I sit alone, my heart by the phone, and so I just listen to rain as it falls to the ground and washes the day away. Nothing to show and no place to go, so here in my room I stay. I don't know that I could forget you, no matter how hard I try. I'm all alone and honestly I don't know why.
pengumuman pemenang lomba-lomba hari yang ini. telah kita laksanakan Dan beberapa hari yang lalu. sebelumnya Guys, kita mulai dengan juara estafet bola yang per kelompok itu ya, yang bola pingpong kecil-kecil itu, inget nggak? Yang bolanya segede apa itu? Iya, segitu kan? Ya. Yo, juara ketiganya kelompok ibu gadis. As it falls to the ground. Maju ibu gadis, inget kawan-kawannya, inget ya. Nothing Ibu to gadis, show maju. and no place to go. So here in my Oh, room, ibu gadis kelompoknya siapa? Lisna boleh, tidak boleh. Ya. Juara keduanya kelompok no tenor. matter how Maju, situ, please. I'm Satu aja maju, perwakilan aja. and honestly, Ya udah ibu gadis, nanti Lisna tuh ini. believe all the tears that Juara ke satu ibu Eni. Itu kamera tuh. Kamera. Yo, di sini Tan. Sini. Di sini Ibu Eni, tua-tuanya Bu. Lihat sana, lihat Pak De. Yo. Ya. Mohon kepada Ibu Dokter untuk bisa memberikan hadiahnya. Siapin dah. Nanti tolong dibagi, jangan berebut. Ibu dokter. Juara satu dulu dari sini dah. Juara satu, ya. Foto. Kamera kita mana? Kalau nunggu dari Pak De lama sampainya. Nunggu tadi. Mana Cip? Tolong fotoin berapa? Oh yang Mas nih. Langsung kirim ya Mas? Iya lewat ya. Yo, juara satu kelompok Ibu Eni. Ini yang seneng megang-megang bola. Yo, sekalian Bu Dokter, juara duanya. Juara duanya dah. Nanti dulu Bu Eni, Yo, juara kedua. Geser Bu Eni, geser. Yo, juara keduanya. Oke. Juara ketiga, yo Ibu gadis. Geraklah. Ibu-ibu jangan dilihat nilai harganya ya. Yang penting kemenangannya untuk kita semua. 1, 2, 3, twing. Ya, makasih Bu Dokter. Kita lanjut dengan pundak, lutut kaki. Yo. Juara 3 Ibu Eni. Ibu Eni lah. Hidup Eni. Nanti dulu dah. Juara kedua Yanti. Juara ketiga Mbak Mala. Yo. you say you need your space, then pull me close. Yo. I Ibu reach your Jakia, side, tolong. louder than most. Yo, nih juara 1. The next day you call Tempelnya sengaja. Don't be second Ya, guessing juara 1. what I already Ini know. Mbak Mala, I give Mbak Mala. you love, but you rushing go. Ibu Eni. You open up just to close the Yang satu door. bener ini loh. Just to close the door. 1, 2, 3. Iya, yuk. I can't read Satu, your mind, but your love perasaan. Yuk. will change all the time. Change all the time. Why Ini are juara you Mbak always Eni. afraid? Terima Got me kasih. drowning when I know I could swim. Yo, juara If duanya you love me, baby, say it Yanti. with your chest. Yeah, tired of the maybes. I just want the yes. Don't Kepala, play me like a pundak, phone lutut that's kaki. spinning. Nggak tahu ya. Yo, juara ketiga Ibu Eni. Eni mana? Yo. Terus sekarang lomba yang penuh perjuangan. Apa? Lomba makan kerupuk. Makan kerupuk. Ini pasangan Tenur sama Mbak Intan. Satu aja yang majunya, Tenur aja. Yo.
Terus Ibu Marpuan sama Gadis. Terus Nopi nanti. Terakhir Tei sama Ibu Rusmiati. Yuk. Tenor, Marpuan, Nopi, sama ya. Yuk. Itu Nopi sebelah kanan. Ya. Yo Mbak Yani tolong. Mbak Yani. Asik Mbak Sire. Ya, juara 1 Mbak Intan sama Enor. Ya, ini temannya yang doyan makan. Ya, duit tuh. Ya, terus Teh Marpua sama Ibu Gadis. Ini lagi. Then pull me close. I read your silence. Ya, ketiga itu Teh sama Ibu Rusmiati, keempat Nopi sama Yanti. Got me second guessing what I already know. I give you love. Terus sekarang kita juara You open kresek warna ya, just to close the yang door. ingatannya masih tinggi kemarin. Oke, I stay up late. juara 1 Nopi. I can't read your mind, but your love got moves that change all the time. Change all the time. Nopi kedua Ibu Marpua, ketiga Ibu Siti. Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. Nanti buka-bukanya So nanti. why you Yo. always halfway in? Juara 1 Halfway in. You hit me up di sini dong, juara when the 1 nights get slow, Nopi. but then 2, disappear 3, when the 4. highs get low. Siapa ya ini ya? I Mami, ain't your Mami, baby. tolong Mami. Tell me Bagi. what it is. Cause Bagi I'm ini way nih too hadiahnya. grown to be messing with a love Bisa like nggak this. bangun? I give you love, Nggak but apa-apa, you're rushing penghormatan. yours. But you're Iya. rushing yours. You open up Iya. just to close the door. You stay close the Kemana-mana. door. Yo, I stay Ida, up tolong, late, juara 1. tryna read your mind. I can't read Ya, your juara 1. mind, but your love Yo, moves foto. that change all the time. Changing all Aduh, the ini bukan. time. Why are you Juara always 2. halfway in? Got me drowning Yo, when I ini know I juara could 2. swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. Yo, So why you juara always harapan halfway 1. in? Halfway in. Why you always halfway in? Got me Ya. drowning when I know I could Kasihan, swim. dia udah ngingetin. If you love me, baby, say it with your chest. Yo, terima kasih, Yeah, ibu-ibu. tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. Sekarang If you ride for me, kayaknya then ride to pesertanya the ini end. Don't wanna ini love this baru, paper apa thin. namanya, So anggota why baru you ya. always halfway in? Halfway Juara in. 1 maju, nggak usah Oma sebutin. You say you need Juara your 2 space, nggak usah Oma sebutin. pull me close. I read your Siapa tadi? signs Suana. louder than most. Juara 3 The next day you call, got me second guessing. siapa? Tenor ya, ayo maju. I give you love, Harapan tadi siapa? Guys. but you rush Yo. yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay Yo. up late, Baris satu-satu kayak juara 1 mana? but your love Perwakilannya ada Alin berarti sini. Juara 2 siapa? Yupi. 3 itu Nana. Oke. Siapa nih yang belum gini ya? Mas Doni. If you Ya, love me, tolong baby, say it with bagiin. your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for Jangan me, dulu then dibuka ride to the nanti. end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway Ya in? bagiin, bukan foto loh. Bagiin. Tuh, ya tolong foto Mas Doni bagiin itu. Wah. Juara 1 dulu dong. Cipika, cipiki. Wow. Ya. Kedua, Ibu Yupi. Cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you rush Ya. Ketiga, Tenor. just to
close the door. You stay closing door. I stay up late trying to read your mind. Iya. I can't read your Yo, mind. terakhir, terakhir. That change all the time, changing all the Yeah. time. Why are you always halfway? Kasih satu lagi, satu lagi. Trying when I know I could Oke, swim. foto kayak If you love me, berlima. baby, say it with your chest. Nah, yo, Yeah, satu. tired of the maybes, I just Yo, say yes. satu. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper. 1, 2, 3. Terima kasih Mas Doni. Ikut lomba mau enggak dapat hadiah ya. Jadi untuk yang belum dapat hadiah, If you nanti love me, itu mau baby, untuk say it mainan with your aja. chest. Yeah, tired of the maybes. Aduh, I just siap. yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the Itu, end. dah. Don't wanna love this paper thin. Muska. Always halfway in, halfway in. Tapi dapat karena ada sumbangsi. You say you need your space, then pull me Ima, close. I need your silence, louder than most. One day you'll nanti. Terus The itu next day you Mbak call. Mi pisahin, Mbak Got Mi me second guessing. titip. Terus Well, I itu already know. I give you love, Ibu. but you rushing yours, but you rushing yours. You Oh iya, Ibu open Martin. up just Ibu to Martin close sama the Ibu siapa? door, just to Jangan, ya. close the Siapa? door. I stay up late, Sulani. Sama Ibu I Sulani can't read your titip. mind. Terus Your itu love siapa lagi ya? that change all the Mami time, udah ya? change all Buta. the time. Buta. Why you always halfway in? Siti Gonna be Maimunah trying when I dapat know I ya, could dapat swim. kelompok. If you love Ya, me, yang baby, udah say it dapat with your ini. chest. Siapa lagi ya? Tired of the maybes, I Oh, just iya, say iya, yes. titip Don't play me sama like a song Ibu. on spin. If you ride for me, Ibu then kelompok ride to kan, the dapat end. kelompok Don't kan, wanna ya. love this paper thin. Terus itu So why Ibu you Hanif, always halfway Ibu Hanif in, dapat di kelompok halfway ya. in? You hit me Dapat. up Terus when the nights get slow, but then udah Lisna udah disappear dapat. when the highs Siapa get lagi ya? low. I ain't your maybe. Tell me Ay, what no, it no. is. Cause I'm way too grown to No. be messing with a love like Ih, ini this. I bandel give you bener. love, Dibilangin kebaginya nanti, Masya but you're Allah. rushing yours. Ini. Open up just to close the door. You stay closing doors. I stay Dibilangin nanti lo nunggu santai itu acara I can't read your nanti. mind, but your love rules that change all the time, changing all the time. Why are you always halfway in? Gonna be drowning when I know I Lisna could di kelompok swim. juga dapat kan? If you love me, baby, say it with your Siapa chest. lagi ya? Yeah, tired of the maybes, I just want yes. Don't play me like a song on spin. Ibu If you Maimunah ride for dapat me, di then kelompok. ride to the end. Don't wanna love this paper Mami dapat di thin. kelompok. So why you always halfway in? Ibu Rajali dapat di Halfway in. kelompok. Why you always halfway in? Got me drowning when I know I could Oh iya, swim. iya, If you betul. love me, baby, say it Iya, with your iya. chest. Kasih satu. Yeah, tired of the Udah, maybes, lebih I just satu. want yes. Don't play me like a song Cuma on itu siapa? spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper Ada thin. Mas. Oh. So why you always Udah. halfway in? Oke. Halfway in. Ini dipegang dulu, nanti ada hadiah, ada kaos kaki juga. Nih, Then pull me ini close. sisaan ya. Daripada Oma taruh di rumah nanti, ih Oma itu kaos kakinya banyak amat katanya. Makanya sisa lomba, kamu dibagiin di sini aja. Next day you're cold. Bisa dipakai semua ini. Yo, Well, I already iya nanti pakainya iya kaos kaki banyak kemarin kan. but you rushing yours. Oke, ibu-ibu, Just to close the door. acara pembagian hadiah selesai. Sekarang acara bebas, silakan. Trying to read your mind. I can't read your mind. But your love for rules that change all the time. Change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. Setelah If you pembagian love me, baby, hadiah, say it with your chest. acara Yeah, bebas tired of the sebelum maybes, I just want yes. meninggalkan Don't play me like a tempat. song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always Setelah halfway in? acara bebas, Halfway in. semua Pick me up meninggalkan when the nights get tempat, slow. kembali ke But kendaraan then disappear masing-masing. when the highs get low. I ain't your maybe. Tell me what it is. Cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you're rushing yours. But you're rushing yours. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up late trying to read your mind. I can't
love me, baby, say it with your chest. Satu persatu, kendaraan mulai bergerak meninggalkan tempat parkir. Right to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? Why you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on a spin. If you ride for me, then right to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? Mari pulang, marilah You say you need your space, then pull me close. I need your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. But you ration yours. You open up just to close the door. Just to close the door. I stay late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love for moves that change over time. Change over time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? Halfway in. You hit me up when the nights get slow. Ikuti But then acara disappear lomba-lomba when the highs sebelum get low. penerimaan I ain't hadiah your maybe. di Pantai Tell me what Pasir it Putih. is, 'cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give